Lamun dengan meken to peken Renteng, peken Sewite, subhanallah. Lueq dengan nine ndeq bebesoq meneq. Entan dalu meken. Ambun peling pengah, kelelek kesugul laiq. Ndeq uah bai tebalaq. Wah, ite yaq juk masjid, pertame mandi. Kedue wudu, ketelu besabun, keempat besampo, kelime besikat, enem kadu pakaian suci, londong suci, kelambim suci, besemprot siq minyak sengeh, tebalaq. Mun takutan corona, kance saipin, lamun corona jaq subhanallah, santer entan takut, ndeq bani lepas masker. Lalo juk bangket bemasker. Meken bemasker. Mandiq tame jeding bemasker. Tindoq kance senine bemasker. Mun sembahyang ndeq. La ilaha illallah. Mun takutan corona kance saipin corona. Siti Hawa demikian juga, Ibu. Ketinggang Siti Hawa 47 meter. Kegambaran 18 meter. Muande naq iye mangkin ketinggang dengan nine, Ibu, 50 meter. 47 meter. Muq ye pinangen kutang 50 meter doang ndeq sengaik. Nggih. Iye sengaq dengan nine niki ibarat puntiq lumut. Puntiq Aran puntiq lumut, ruen doang solah iliq duah. Coba buka, iye loas dalem. Niki dengan nine. Ndeq, ndeq, ndeq. Laguq juru mati noh ngerokep baju ruan. Assalamualaikum. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Araq ruen ibu-ibu ndeqman uiq jeramer jawab salam tiang. Ibu-ibu saq ndeq mele jawab salam tiang, bareng-bareng doeang. Mudah-mudahan berariq semame malik. Assalamualaikum waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah. Wassalatu wassalamu ala Rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa mawalah. Wa la haula wa la quwwata illa billah. Amma ba'du. Qala Allahu ta'ala fi kitabihil karim. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Laqad kana lakum fi Rasulillahi uswatun hasanah. Wa qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, "Innama bu'istu liutammima makarimal akhlaq." Sadaqallahul azim. Sadaqa Rasulillah sallallahu alaihi wasallam. Niniq, mamiq, sanak, bije, bapak, ibu, jamaah laki bini saq tiang muliakan, tiang hormati. Puji syukur tak jemu-jemunya untuk selalu kita panjatkan ke hadirat Allah Azza wa Jalla. Leq mbe dalem kesempatan malem saq mangkin niki, pelungguh tiang selapuq pulih rauh hadir dalam rangka kita mengenang kembali sekaligus memperingati satu peristiwa sejarah yang sangat agung, yang sangat mulia. Saq sejarah niki, Bapak Ibu, saq ndeqn wah terjadi tipaq selapuq panjak Allah Taala. Saq jelo Senin, tanggal 12 bulan Rabiul Awal taun Gajah, Ie ton lahir leq dunie. Malik jelo Senin tanggal 12 bulan Rabiul Awal. Ie taun temanikang hijrah pindah leq Mekah juk Madinah. Malik jelo Senin tanggal 12 bulan Rabiul Awal taun 11 Hijrah. Ie taun tegadingang umur malik siq Deside Allah Taala. Saq leq malem mangkin niki pelungguh tiang peringati dengan peringatan Maulid Nabi Besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Alhamdulillah, pelungguh tiang selapuq pulih rauh hadir masih dalam keadaan sehat walafiat. Selawat beserta salam semoga tetap tercurahkan keharibaan junjungan alam Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Bapak Ibu yang tiang muliakan, tiang hormati, sebelumnya tiang nunas ampure karena suara tiang wah mulai pereok. Sengaq undangan maulid saq sampun tiang terima niki araq 143. Saq mu tiang tolak doang araq 115. Ande tepesupuq niki wah lebih 160. Mu keluiq jelo sebulan araq 30, Bapak. Mu undangan 160, lamun tande isi lime enem sejelo ndeq bau tutuq. Untuk itu, baruq doang niki dain gunung dain tiang. Ini Santong. Selesai Santong, tepelaiq malik ojok Kute. Inggas Kute baruq gati dateng malik, dateng penjemput ojok niki beberu. Alhamdulillah, lemaru masih lime. Lat lime, jangke tanggal 30 bulan Rabiul Awal, wah pul. Kenapa, Bapak Ibu, ini memberikan satu tanda bahwa pelungguh tiang tetu-tetu ntan bekangen ojok Nabi Muhammad. Lamun candiq bekangen jok Rasulullah, maraq bahasa peraye, 8 Muharram 9 Safar. Digemes, ya, kemangkin beradar bermalem-malem. Laguq napi niki, Bapak Ibu, ye tande entah saq cakangen laloq naren Rasulullah. Nah, muq dendeq pelinggih tiang saq jari umat. Nabi Muhammad sendiri makhluk Allah paling mulie ini arepan Allah Taala. Dakaq meno tecerita sejarah Nabi Rasul saq laeq-laeq isiq Deside Allah Taala melalui perantaraan malaikat Jibril. Adin kembe Nabi Muhammad tecerita sejarah Nabi Rasul saq laeq, sendeqman lahir beliau, adin saq iman semakin mantep, iman semakin kuat. Nggih. Nah, maraq basen pembawa acara sabaru, uraian hikmah maulid. Ape kenen hikmah, Bapak Ibu? Kelebihan. Apakah araq kelebihanan pelinggih tiang yaq ngaraqang kegiatan maraq ntan niki? Ndeq sekedar araq, tetapi terlalu banyak untuk kita ungkapkan rahasia, mutiara-mutiara hikmah yang ada dalam kegiatan seperti ini. Nggih? Lueq gati ruen kelebihan lamun taq ngaraqang maraq ntan niki. Salah satu kelebihan pertama, nggih, pertama nilai silaturahim. Sengaq mun meniki kelueq kancat niki tesebut silaturahim. Manik Rasul, sai-sai ngaraqang silaturahim sekali, maraq pahale dengan sembahyang sunat 1000 rakaat. Niki yang pertama. Kedua, ilmu berombok. Ketelu, wawasan kita semakin luas. Keempat, mahabbah cinta kita semakin subur di dalam hati sanubari kita untuk kita mencintai Rasulullah. Kalau kita sudah cinta kepada Rasul, Bapak, Ibu, apa hasil taq cinta jok Rasulullah? Manik Rasul, "Man ahabba sunnati faqad ahabbani, wa man ahabbani kana ma'i fil jannah." Sai-sai demen leq uni entah care kaku, berarti dengan seno ie cinte leq aku. Sai-sai cinte leq aku, aku kance ie bareng lemaq tu dalem surge. Satu-satunya orang yang berani menjamin orang masuk surga neraka hanyalah Rasulullah. Selainan si Nabi Muhammad, berembe-rembe kekali menjadi tuan guru. Timaq ngereros jangke dateng tanaq baoq. Ndeq naraq wah dengah tuan guru kene sai-sai ngaji leq aku, aku kance ie bareng lemaq di dalem surge. Araq tuan guru kene meniki, Bapak? Ndaraq, ndeq bani. Nie sendiri belum tentu natame surge. Malik ndeq kanggo endah. Lamun Nabi Muhammad jaq diberikan kemuliaan oleh Allah, boleh menjamin orang masuk surga, boleh menjamin orang masuk neraka. Nah, hasil lamun kangen Rasulullah, kita akan bersama di dalam surganya Allah besok pada hari kiamat. Ibu, Ibu, mun kangen Rasulullah, mun kangen, tetu, pire persen? 1000 persen. Ajak. Pire persen, Ibu? Ndeq nak kene 1100 doang, ndeq sadu. Ndeq sadu dengan nine, yaq kangen Rasulullah jangke 100 persen. Mu ape lagi jangke 1000? Bapak mun kangen Rasulullah, pire persen? Pire? Lamun dengan mamu jamuq sadu pun. Lamun dengan mame kene 100 persen taq kangen Rasulullah, muq sadu. Lamun dengan nine kene 100 persen, ndeq sadu pun. Kembeq base Ibu? Ah, kembeq base. Baruq 1000 persen base nggih. Mangkin yaq buktiang. Manik Rasul, "Man ahabba sunnati faqad ahabbani. Wa man ahabbani kana ma'i fil jannah." Sai-sai demen leq sunnah kaku, maka dengan seno ie cinte aku. Salah satu sunnah Rasul memelihara istri lebih dari dua. Ibu, Ibu, mele bemadu? Meno 100 persen. Neh, lekaq kerenoh jari. Baruq teketuan 100 persen, 1000 persen. Demen teketuan mele bemadu, ndeq. Ah. Nggih. Jari Bapak Ibu yang termuliakan, terhormati, Nabi Muhammad sendiri tercerita isine sejarah Nabi Adam, sejarah Nabi Idris, sejarah Nabi Nuh, selapuq nabi dait rasul tercerita sinene melalui perantaraan malaikat Jibril. Untuk apa? Supaya lebih mantap imannya Rasulullah. Sengaq Nabi Muhammad yaq teutus ojok dunie rahmatan lil alamin, untuk seluruh manusia, eleq peniwaqan jelo jangke penyerepan jelo. Nah, ie ampun tecerita berembe sejarah Nabi Adam tepentun dalem surge ojok dunie, Tepisah kance sebiniq Siti Hawa. Siti Hawa India tipen teriq. तुझे देखा तो ये जाना सनम. Tu India. Nabi Adam tu Mekah tipen teriq. Tekelin si neneq leq bawon dunie, pire taun bepisah? 100 taun. 100 taun saling pite leq bawon dunie. Tepedait siq Allah Taala eleq sopoq lendang aran Padang Arafah. To leq sopoq gunung aran Jabal Rahmah. Jangke mangkin leq Jabal Rahmah, Bapak, tepinaqang tugu. Untuk apa? Untuk mengenang CLBK-nya Nabi Adam dengan Siti Hawa. Nggih. Apa itu CLBK? Cinta lama bersemi kembali. Tanggal 9 bulan Zulhijjah. Mbe langan wikan siq Rasulullah sejarah Nabi Adam saq tekelin kance sebiniq Siti Hawa. Jarak Nabi Adam jok Nabi Muhammad 6015 taun. Iye jarak, Bapak. Nggih? Mbe langan wikan sejarah Nabi Nuh isiq Nabi Muhammad? 950 taun menyebarkan agama Islam. Araq 83 manusie saq sadu eleq neneq. Sebiniq mesaq Nabi Nuh tidak percaya kepada Allah. Bijen sendiri Nabi Nuh ndeq yakin ojok neneq. Nah, untuk apa? Jarak Nabi Nuh ojok Nabi Muhammad 5650 taun. Nah, kenapa diceritakan sejarah tersebut? Nabi Muhammad tepentun jok dunie, menyebarkan agama Islam. Muq mamiq sai mesaq ndeq sadu leq neneq. Ndeq tinju Nabi Muhammad. Tidak heran kalau sebatas mamiq sai ndeq sadu leq neneq. Kembe, wan tecerita siq neneq Nabi Nuh doang, sebiniq mesaq ndeq sadu leq neneq. Bijen mesaq tidak yakin kepada Allah, jadi Nabi Muhammad tidak berkecil hati. Mbe langan wikan Nabi Muhammad, sejarah Nabi Ayub. Tuji siq Allah Taala dengan berbagai macam penyakit lebih jangke 10, 15 taun. Ha. Nabi Muhammad tepentun jok dunie, menyebarkan agama Islam, bertubi-tubi ruen penyakit yang dia dapatkan oleh Rasulullah. Tidak khawatir, tidak berkecil hati, tidak bersedih. Kenapa? Nabi Ayub doang te, Nabi kita uji siq neneq jangke puluhan taun, manik Rasul. Dari mana Nabi Muhammad mengetahui sejarah Nabi Ibrahim yang diperintahkan oleh Allah untuk menyembelih putra kesayangannya Nabi Ismail? Jarak Nabi Ibrahim jok Nabi Muhammad kurang lebih 3300 taun. Dari mana Nabi Muhammad mengetahui sejarah Nabi Musa tepaleq isiq Firaun kance bala tentaranya? Teperintah siq Allah Taala belah aiq laut, jalan tol jari. Jarak Nabi Musa jok Nabi Muhammad 2700 taun. Dan semua nabi rasul itu diceritakan sejarahnya. Muq sejarah-sejarah itu, Bapak Ibu, tidak sebatas dongeng-dongeng biasa atau untuk meninabobokkan anak-anak kita, tidak. Ndeq sekedar cerite-cerite biase, laguq sejarah nabi dan rasul terdahulu teteritaq Nabi Muhammad, isiq Deside Allah Taala melalui perantara malaikat Jibril, tepiaq jari ibadah pelungguh tiang. Sejarah nabi saq laeq tepiaq jari ibadah. Mana contoh? Al-Hajjul Arafah, manik Rasul. Haji itu wukuf tanggal 9 bulan Zulhijjah. Timaq wah 10.000 kali wah tawaf di julun Ka'bah, Bapak. 10.000 kali Wah sa'i dari Bukit Sofa ke Marwah. 10.000 kali melontar Jumratul Ula, Wusta, Aqabah, laguq ndeq wah wukuf sekali-kali, ndeqman sah jadi haji. Kenapa? Kita ikuti sejarah Nabi Adam bertemu dengan istrinya, itu Siti Hawa, tanggal 9 bulan Zulhijjah. Nggih. Apa hikmah Nabi Muhammad? Tecerita siq Allah Ta'ala sejarah Nabi Ibrahim. Teperintah goroq bije Nabi Ismail, "Wa yajibu alaina," wajib atas dengan-dengan saq lalo gaweq haji. Baik tamattu, ifrad, qiran, apapun namanya, wajib melontar Jumratul Aqabah iniq Mina tanggal 10 bulan Zulhijjah. Kenapa, Bapak? Kita ikuti sejarah Nabi Ibrahim. Saq perintah bije Nabi Ismail melontar toliq Mina, taoqn pelentong setan. Dan masih banyak lagi sejarah-sejarah Nabi dan Rasul terdahulu dikaitkan oleh Allah sebagai wujud bentuk ibadah pelungguh tiang. Ini pentingnya yang namanya mempelajari sejarah. Lucu, seseorang mengatakan dirinya umat Muhammad. Ironis, orang Islam menjadi umat Nabi Muhammad, laguq ndeqn taon sejarah Nabi Muhammad. Kembeqn maulid bid'ah unin elaqan. Elaq. Lueq mangkin tu peraye. Maulid bid'ah. Nuzulul Quran bid'ah. Isra Mi'raj bid'ah. Talqin bid'ah, zikir leq balen dengan mate bid'ah, tiang mele keroro telaqan. Lamun tiang ndeq pelajari naran sejarah, Bapak Ibu, muq embe langanak nenaon bije jari, bije jari saq koleq-koleq mangkin. Lamun tiang ndeq ceritaqang leq sejarah Nabi Muhammad melalui peringatan Maulid Nabi. Sementara mangkin, Bapak, pendidikan agama yang terhapus, engkah naraq pendidikan agama. Dengan sekediq enten tesedaq mangkin akidah, akhlak manusia. Laeq araq-aran PMP, oh, ni. Pendidikan Moral Pancasila. Tajah te leq SD, wah taq tajah PMP. SMP, wah taq tajah PMP. Laguq mangkin engkah naraq. Ie pun kanak mangkin saq aran adat, sopan santun, tertib, tapsila, sidi, sedase, jaoq merosot. Nggih. Mu apalagi pendidikan agama yaq tepengkah mangkin. Engkah naraq di sekolah lemaq pendidikan agama. Mu sai yaq ceritaq baraq kanak lemaq. Sai niki Nabi Muhammad? Apa maksud Nabi Muhammad tepenton jok dunie? Enggaq sin tepeketukulan kanak mangkin, Bapak, HP. Nggih. Kocet-kocet kanak mangkin wah tao tegel HP. Hei, cacep imen, boyaq macem-macem. Laguq cobaq miaq ketuanen. Kembeq Nabi Muhammad lahir jelo Senin? Bani tekoroq kentok, nintong nina bejawab. Dendeq bengaq, dendeq bingung, lamun kanak mangkin tidak cinta kepada Nabi Muhammad, tidak mengidolakan Nabi Muhammad, dendeq bengaq. Kembeq? Pertame, ndeq wah bedait kance Nabi Muhammad. Kedue, rue Nabi Muhammad sayan kangen, ndeq tao. Ketelu, gambar-gambar Nabi Muhammad, leq foto, leq kalender, leq tembok tetempel, ndeq naraq. Keempat, ie dengah suare-suare Nabi Muhammad leq HP, ndeq naraq. Kelime, ie boye-boye sejarah leq YouTube, ndeq naraq. Keenem, beripi kance Nabi Muhammad masih ndeq tuah. Kepituq, lamun ngaraqang Maulid Nabi, peringatan Maulid Nabi, kanak bajang mbe lain, semakam boyaq teloq basong. Terune dedare mbe lain. Timaq maq undangan tuan guru leq Mesir, ndeqn gemes ngendeng kanak mangkin, Bapak. Laguq cobaan joget jam tanggep. Timaq tengah malem, tengah kebun, leboq licak, penoq berangkat. Lamun di paling jurun termeler batun mate, ndeq puas. Tetun atau ndeq? Nah. Iye ampun perlu araq aran Maulid Nabi. Siapa itu Nabi Muhammad? Napi manik Allah, "Eh Muhammad, laulaka, laulaka lama khalaqtul aflak." Eh Muhammad, ande-ande engkan ndeq piaq kamu manik Allah, ndeq kapiaq dunie lantung isi. Langit lantung isi ndeq kapiaq. Mu ape lagi jamaah beberu yaq tepiaq. Dunie lantung isi ndeq tepiaq. Lamun ndeq tejari Nabi Muhammad, satu-satunya makhluk Allah saq paling mulie Nabi Muhammad. Saq kedue, satu-satunya makhluk Allah saq paling julun tepiaq siq Neneq Nur Muhammad. Napi? Nur Muhammad, cahaye Nabi Muhammad paling julun tepiaq siq Neneq. Eleq Nur Muhammad niki, Bapak Ibu, tebait sekediq isiq Neneq. Jari Merkurius, Venus, Uranus, Mars, Saturnus, Jupiter, Al-Buruj, Al-Falak, Asy-Syamsu, Al-Qamar, Al-Ardu, Al-Aras, wa ghairu zalik, itu semua diambil dari Nur Muhammad. Bertasbih cahaye Muhammad, Bapak. Bertasbih tu subhanallah, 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 subhanallah. Pire taun bertasbih? 20.000 taun. Nah, niki sejarah. Nggih. Nah, iye ampun temanikang siq Rasulullah. Berembe-rembe ruen penyusah irup petilik dunie. Berembe-rembe kebeleq ujian, cobaan, tetapeq siq Allah Taala, Bapak Ibu. Lamun lueqan tat bertasbih, maka penyusah akan terangkat. Penyakit akan berlalu, ujian akan sirna. Lamun lueqan tat bertasbih mensucikan Allah. Napi pengendikan malaikat? "Wa nahnu nusabbihu bihamdika wa nuqaddisu lak." Kami ini selalu bertasbih, mensucikan Allah. Coba lueq-lueq entan bertasbih ojok Neneq, Bapak Ibu. Nggih? Segala macam penyusah, segala macam problema, segala macam penyakit akan terangkat oleh Allah kalau kita banyak-banyak bertasbih, betul bajang. Nggih? Dendeq nak utang antara 100 juta. Penyakit saq mut takut taluq aran corona akan hilang sirna kalau banyak-banyak bertasbih. Mangkin lueq takut ojok corona, saipin corona ndeq takut. Mun takutan corona, kance saipin corona. Lamun corona jaq subhanallah, santer entan takut. Ndeq bani lepas masker. Lalo ojok bangket bemasker. Meken bemasker. Mandiq tame jeding bemasker. Tindoq kance senine bemasker. Mun sembahyang ndeq. La ilaha illallah. Mun takutan corona, kance saipin corona. Napi manik Allah? "Man zalladzi yatlubuna fanatlubuhu." Sai-sai boyaq aku, aku yaq boyaq nie. Mustahil Allah yaq pebakat panjak ni siq corona dengan-dengan saq teboyaq siq Allah Taala. Berembe tetep boyaq Neneq? Dengan menghadiri majelis-majelis ilmu. Laguq mangkin ngaji tebalaq. Bejumat tebalaq. Sembahyang jaga jarak. Lamun dengan terimaq kepeng tubang benjel-enjel jaq din wah bai tesiliq. Lamun dengan meken to peken Renteng, peken Sewite, subhanallah. Lueq dengan nine ndeq bebesoq meneq. Entan dalu meken. Ambun peling pengah, kelelek sugul laiq. Din wah bai tebalaq. Wih, teyat juk masjid, pertame mandi, kedue wudu, ketelu besabun, keempat besampo, kelime besikat, enem kadu pakaian suci, londong suci, kelambim suci, besemprot siq minyak sengeh, tebalaq. Sudah steril itu. Nggih. Nah, ie ampun perlu araqang naran maulid, Bapak. Bertasbih cahaya itu 20.000 tahun. Ie ampun bemanik Neneq, "Ya malaikati, inni ja'ilun fil ardi khalifah." "Eh, malaikat," manik Allah, "aku yaq piaq manusie nani." Qalu. Dini tecerita isiq Neneq malaikat yan piaq, nah, Allah Taala yan piaq manusie. Selapuq malaikat tinjot. "Ataj'alu fiha man yufsidu fiha wa yasfikud dima wa nahnu nusabbihu bihamdika wa nuqaddisu lak." Yam kembe piaq manusie, ya Allah, manusie pegawean lemaq yan sedaq dunie. Saq monto mun pelengkok. Saq lengkok mun pemonto. Gunung solah-solah teruk. Nggih. Ha, wa yasfikud dima. Mulai maq yan pade saling taluateq manusie. Bahkan sampai menumpahkan darah, pade saling mateq. Pade ndeq saling kewaq. Nggih. Pade saling taluateq. Teleq batur bekecopo, "Piran tobat anak tie?" Unin biwih. Teleq batur bejilbab, "Piran milih jari ustazah?" Unin elaq. Teleq dengan bekerudung leq dalem balen, "Piran milih jari tuan seripe?" Unin cucuk. Taluateq. Dengan tunggang montor, wah, paling-paling manteng getih ngeridit. En ngeridit, en ngekes, kan bini tu bantang kenyang. Nah. Teleq dengan bekalung beleq, wah, paling-paling emas peken. En emas peken, emas toko, emas kios, kembe ni side bande karung, Ibu. Ambeliang ndeq. Dengan beli kulkas ni, telih panas. Dengan beli mobil ni, tame rumah sakit. Iye, pegawean manusie. Nggih. Mun yan ndeq saling kewaq, demit berhasil sekecet, tegerik ganggu. Demit sugihan sekediq, tetaluateq. Iye, pegawean manusie. Saq ndeq kewaq ipar entan araq. Saq ndeq kewaq mentoaq entan araq. Araq ndeq kewaq mentoaq niki? Araq. La ilaha illallah. Eh, Bapak, coba pikir, mentoaq ape ndeq kewaq? Mun ndeq bedoe mentoaq mbe temaden senine. Inaq amaq dengan ndeq kewaq. Nana kan mun kuku komoq. Daraq lile deh. Saq ndeq kewaq semame entan araq. Araq ndeq kewaq semame, Ibu? Araq. Araq jamaah tiang tu peraye Bapak 3 taun ndeq kewaq senine, semame. Laguq nganak bilang bulan. Berbintang no nintian. Akhir hadir ni leq pengajian, leq majelis saq tiang pimpin, Ibu. Oh, ni inaq saq ndeq kewaq semame neno ni, Ibu kempuh. Ibu, pire taun ndeq kewaq semame? 3 taun, Tuan Guru. Menung anak bilang bulan. Mun api ni bejawab, "Wah, biwih atas doang saq ndeq ngeraos." Amun biwih bawaq dia bilang malem itu satu sambang. Nah, niki pegawean manusie, yang kembe piaq manusie. Tejawab siq Neneq, "Inni a'lamu ma la ta'lam." Aku noh nenaoan kance kamu, manik Allah. Iye ampun tepiaq Nabi Adam. Neneq kaji piaqang ite inaq amaq. Inaq amaq manusie Adam Hawa. Nabi Adam berasal eleq tanaq, tolang daeng Nabi Adam jari Hawa. Tepiaq Nabi Adam siq neneq bapaq. Ketinggang tan tepiaq Nabi Adam tesebut dalam kitab Ad-Diba 47 meter. Kegambar toaq Nabi Adam kiri kanan 18 meter. Maraq tower senu ketinggang. Siti Hawa demikian juga, Ibu. Ketinggang Siti Hawa 47 meter. Kegambar 18 meter. Muande naq iye mangkin ketinggang dengan nine, Ibu, 50 meter. 47 meter. Muq yang pinangen kutang 50 meter doang di senai. Ndeqman jari jelebab, ndeqman jari belus, ndeqman jari bendang. 300 meter ya nembih kai. Tepiaq Nabi A. Nah, to taun tesodoq cahaye Nabi Muhammad. Tesodoq cahaye Nabi Muhammad, eleq semangat Nabi Adam. Nyale cahaye Nabi Adam niki, semangat Nabi Adam, Bapak tu dalam surga becahaye. Nyale. Iye tan tesodoq cahaye Nabi Muhammad. Karing pire taun ie lahir juk dunie? Karing 6000 kero belah 5 taun. Ya Adam, manik Allah, meroq ete kamu dalam surge. Ape-ape saq melem kaken, ape-ape saq melem bau, masih tak terserah kamu. Laguq saran Nabi Adam, Bapak, dalam surge taoq ndeq ningsah. Ndeq ningsah. Kembeq ndeq ningsah leq surge, muq ape lagi leq dunie. Surge doang ndeq ningsah. Maraq unin penyanyi Mansur S. Tidur, tidur sendiri, makan, makan sendiri. Niki Nabi Adam. Mensari mesaq, medaran mesaq, mengkedek mesaq, ndeq ningsah. Nah, iye ampun dengan mame bapak, napi manik Rasul, lamun tebilin mati siq senine aruan merariq malik. Aruan merariq malik. Kendeq tahen-tahen. Lamun niniq jaq sendeqman nyiwaq, wam taq merariq malik. Ndeq, tapi mai angen ibu. Laguq sit periak senine sawah bilin. Nggih. Iye pun merariq malik. Lueq entu peraye balaq amaqan merariq. Dendeq wah merariq amaq aneh, wah toaq sejuaq. Aku birunguq, muni ndeqn pade idap terunguq siq anak dait siq senine. Lamun senine te bapak, iman tekelokeh-kelakeh loang tai mak, ya undang. Laguq lamun anak kem semel mak tebesoq siq anak mau jambung. Ndeq semel naruan. Araq ndeqman merariq tebilin mati niki? Aruan. Angkat tiange harung ke merariq piran, Bapak? Nggih. Demi tebilin mati si nyonyah tu balik. Nggih, kebetulan telu tadi akan kocet-kocet. Mekadiq juluq sebelian sekediq. Mode minentun corona wiq muntun langsung jodoh. Aget naraq corona. Untung naraq corona, Bapak. Laguq masih kocet mangkin, Ibu. Baru berumur 17 tahun. Kan saq demen tumbak-umbak. Akhirnya Nabi Adam diketahui oleh Allah, oh, ndeqne sah Adam saq perlu tepinang kance. Tanggal 12 Rabiul Awal, tahun gajah, kocap siqne teparan. Deside Allah ican rahmatne, tipaq panjakne leq baun dunie. Jelo Senin tanggal 12 Rabiul Awal. Ape kene Senin? Berpasang-pasangan. Ie ampun lahir Nabi Muhammad jelo Senin. Ndeq lahir jelo Ahad. Qul huwallahu ahad. Katakan Muhammad, Allah itu satu. Enggak bersifat tunggal esa hanyalah Allah. Selainan si Neneq Bapaq ie bedoe doang pasangan. Araq doang pasangan. Isnin kene pasangan niki. Mame nine pasangan. Belog penter. Sugih miskin. Solah lengeq. Susah seneng. Bawaq atas. Julu muri. Kiri kanan. Rakyat datu. Itu semua ada pasangannya. Ie ampun tepiaq kance irup Nabi Adam, Siti Hawa. Tolang daeng Nabi Adam jari Hawa. Ape kene, Ibu? Ndeq nape tolang daeng Nabi Adam terurut sekeq isiq Neneq. Meno sipat tolang daeng Nabi Adam. Ie berembe sipat tolang daeng? Ie bengkok. Ie ampun dengan nine becat bengkok. Ndeq bau siliq sekediq melekuk. Kerasan unin sekediq nangis. Dengan nine ndeq demen tebeng uni keras. Sengaq ie demen barang keras. Betul, Ibu? Nonton. Ndeq demen tebeng uni keras, sengaq ie demen barang keras. Mu ite saq mame bapaq, wajib pelurus barang bengkok, ite saq mame. Yaq pelurus barang bengkok. Saq aran barang bengkok tepelurus sanguq sekat sulit. Mele bilu-bilu angen tejari dengan mame. Mele lueq-lueq sabar berhadapan kance dengan nine, Bapak. Lamun tiaq kerasinen polak kene. Ape kenen? Lamun beng dengan nine aten gedek. Lamun pesakit angen dengan nine, Bapak, ite saq mame ndaraq aji kecopong bih ticaq genjah. Betul, Ibu? No, ite tu lah. Dengan nine ndeq demen tekerasin. Nggih? Ndeq demen saq tebeng uni-uni keras, kasar, mele talus-alusin dengan nine. Mele demen dengan nine niki dikeloni. Nggih? Demen dengan nine niki tajum-majum. Sengaq dengan nine demen tajum. Betul, Ibu? Dengan nine demen tajum, dengan nine demen dikelon-kelonin, dengan nine demen tedure-dure, mele lueq antan dure. Akhirnya diciptakan Siti Hawa. Siti Hawa jari, Bapak, mu langsung tebeng siq Neneq siwaq pulu, siwaq nafsu. Muq Nabi Adam araq sekeq tebeng siq Neneq. Jari ite, Bapak, bedoe nafsu araq sekeq. Dengan nine siwaq pulu siwaq. Lamun taq teleq sejarah batur bajang, eleq laeq jangke jelo kiamat, pasti dengan nine bejuluan melet jok dengan mame. Tetu atau ndeq? Ha, sai kene ndeq? Jangan ada dusta di antara kita. Sai-sai dengan nine kena ndeq, lekahkan. Kenapa? Tidak bisa dipungkiri. 99 bedoe nafsu, Ibu. Laguq taun tahan. Taun seboq angen si dengan nine, Bapak. Berembe-rembe kemeletan banin polak. Dait naq kena I love you banin pelot dengan nine. Ndin mele, ndin semel. Karena ye loeqan bedoen naturan niki nafsu saq baru 99. Mu ite saq mame araq sekeq. Nah, jari lamun taq lawan nafsu, kance nafsu, berembe-rembe kekuat jari dengan mame KO. Yem kalah doang, Bapak. Berembe-rembe kekuat jari dengan, iye, ruen keadilan neneq. Berembe simaq lawan 99 nafsu dengan nine, tebeng tite saq mame 99 akal. Dengan nine araq sekeq akal. Ha, jari dengan mame lueq akal, Ibu. Ndeqm tebeng leq julu, muri langan nyosok. Ndeqm tebeng leq muri, lempeng langan bedore. Niki lueq akal. Nggih? Ha, iye ampun dengan nine, Ibu. Iman 1000 kalim kena seang, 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 ndeq jatuh. Kembe? Pertame, dengan nine nafsu doang araq mun kadu. Lamun yaq jatuh talak dengan nine. Lueq dengan nine yaq seang semame siwaq kali sejelo. Dimin sekatan uleq seang waneh, muni dijawab. Dimin kedian tebeng kepeng seang waneh, 99 nafsu dengan nine. Ampun ndeq jatuh dengan nine kena talak seang, sengaq dengan nine due biwih. Lamun ite mame, Bapak, dendeq ya nyeke serius. Iaq bejorak kena seang jatuh. Kenapa? Dengan mame due otak. Nggih. Nah, jari, ye, ampun teman ikang ngaji, Bapak. Nggih. Sengaq mu taq lawan nafsu, lawan nafsu jaq, ndeqm yaq tao doang. Nggih. Ye, sengaq dengan nine niki ibarat puntiq lumut. Puntiq? Saran puntiq lumut, ruen doang solah ileq duah. Coba buka, ye loas dalem. Niki dengan nine. Ndeq, ndeq, ndeq. Laguq juru mati noh ngerokep baju luar. Lamun ite dengan mame, puntiq susu. Puntiq susu, ruen doang kuning puntiq susu. Ruen doang umah masak. Coba buka. Mudaran, masih paket. Ayu dengan mame niki. Ndeq bau teleq sangkep dengan nine mules. Oh, sehidup semati kita berdua. Satu liang kita bersama, nu lekaken nu. Ha, tetu base. Meno kebecaken bakat siq rayuan gombal laki-laki berhidung belang. Nggih. Subhanallah. Bapak Ibu yang saya muliakan dan hormat, iye ampun Rasulullah. Timaq siwaq sebiniq Nabi Muhammad, Bapak. Sekeq-sekeq ndeq naraq bae wah kecewe, semua merasa puas. Kenapa? Nabi Muhammad mengetahui letak kelimak wanita. Nah, iye ampun teman ikang, Bapak. Nggih. Adeq saq taon letak kelimak dengan nine, ndeq perlu sesekeq niki. Sekedar kentur doang dengan nine, kelepek, kelepek, kelepek. Nah. Sekedar kentur doang. Karena apa? Kita sudah tahu letak kelimak. Tanggal sekeq, mbe taon. Tanggal 2 mbe taoq, tanggal 3 mbe taoq. Sekarang wanita kebanyakan selingkuh kembe, ndin puas layanan, mungkin dari layanan suami. Sengaq dengan mame, ye lueqan egois. Kebanyakan egois kita laki-laki, Pak. Ndeq me tuah puas ite sama talan pelot, berbeda kejadian ni aja, yang penting aku apa? Ndak boleh. Oke? Supaya terjadi sakinah, mawaddah, warahmah, keluarga yang sakinah, tentram, damai, aman, bahagia, sentosa, loh jinawi. Adeq taon letak kelimaknya, tanggal 1 mbe taoq, tanggal 2 mbe taoq. Nah, lemaq tu balik, tu belubar, tu kaq jelasan. Mun niki jari kanggo umum tengah. Akhirnya Nabi Adam tuis. Dimin, ya, lihat Siti Hawa, mun langsung tinju Nabi Adam. Sai ni, piran dateng, meleqin. Nah, yang pun eleq laeq jangke jelo kiamat, pasti ite saq mame bejuluan mengungkapkan perasaan hati, "I love you," deh. Tejawab sinaq Siti Hawa, "You love me, Kak." Kalau sudah terjadi "I love you, you love me," we love love. Iya, Adam, manik neneq. Iya, Adam, surge taoq. Lamun yaq mele bergaul secara bebas, yaq pentunang hukum. Saq hukum eno, ye yaq tekadu leq dunie jangke kiamat isiq anak jarin saq teparan aran nikah. Iye ampun bemanik Rasulullah Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, "Ya ma'syara syabab, eh kanak bajang, eh terune, eh dedare, lamun muah mampu membina rumah tangga, lamun muah tao biayaq seninem, aruan pade merariq, kendeq bentoq-entoq maraq acong." Sengaq lueq laloq dengan nine mangkin ndeqman betikah, wan taq betian. Ndeqman merariq, wan taq nganak, kalah-kalah bawi baso. Tolong perhatikan batur bajang terutama. Jangan kita melihat kenikmatan yang hanya 5 menit itu. Tetapi lihatlah ke belakang, andai nak terjadi hal yang tidak dibolehkan dalam agama, sampai terjadi pergaulan bebas, pituq keturunan lain sede terus batur bajang. Nggih, bukan enggak sesekel doang apa sede. Pituq keturunan lain sede. Anak, anak jadah. Bai, bai haram. Baloq, baloq zine. Embiq, keletiq, toker, goner. Pituq keturunan lain sede. Nabi manik Rasul, nikahilah wanita itu, tolong perhatikan batur bajang. Nikahilah wanita itu, manik Rasul, linasabiha, lijamaliha, lidiniha, limaliha. Boyaq saq jari calon seninem senu empat kriteria. Paling julun, linasabiha, nasab keturunan boyaq. Nggih. Lamun naraq ton cacat cele, eleq pituq keturunan baruq engkah bait, manik Rasul. Kembe araq doang yaq nguras lemaq. Tolong perhatikan batur bajang. Jangan kita melihat kenikmatan yang sesaat itu saja. Lamun mele bergaul secara bebas, manik Allah, araqan ngaran nikah. Benikah Nabi Adam dalam surga dengan Siti Hawa. Eh Adam, manik Allah, isiq miaq gentiq kehormatan dengan nine. Isiq maq gentiq perawan dengan nine. Bayah nisiq mahar. Bayah mas kawin. Ya Allah, napi yaq jari mas kawin ojok Siti Hawa, ya Allah? Oh, jari mas kawin, manik Allah, bace selawat ojok Muhammad. Karing pire taun yaq lahir Nabi Muhammad? Karing 6000 kero belah 5 taun. Laguq aran Nabi Muhammad wah tesebut siq Nabi Adam sebagai wujud, sebagai bentuk mas kawinnya kepada Siti Hawa. Ini satu bukti bahwa Nabi pelungguh tiang satu-satunya makhluk Allah yang paling mulia. Baca selawat ojok Muhammad. Ya Allah, apa malik? Pira kali ya berselawat ojok Muhammad? 1000 kali selawat ndeq kanggo berembuk. Nah, iya kesulitan niki, Bapak. 1000 kali selawat ndeq kanggo berembuk tanpa napas. Wah, iya kesulitan dengan nine batur bajang. Iya ampun ndeq kanggo remehang dengan nine. Wah, dengan nine aku jamu bawa ajo ketawa. Ndak boleh kita. Mu apa lagi di Lombok, teman merariq. Tepaling ngentam di Lombok. Di mita pelai anak dengan pertama bersejati uni teparan. Teterima sejati, selabar. Teterima selabar, bait wali. Iya tu sekatan bait wali. Paling lelah kadus dituliti. Kadi ni irang sempat tak kadus sebelah lah mengajar kadus, Bapak. Salam bija ma A. Siap ni betikah kanca B. Bahasa Pak Kadus. Apa ni amaq pengantin ni ni? Araq jaung kepeng 50 juta. Kepeng teraos dulu. Lemaq teraos wali ni. Araq jaung kepeng 50 juta. Nggih araq 5 juta. Tampopang keniki baru isi sumbang. Pira? 5 juta. Dedengah inaan pengantin ini tu pawon kena kenteng ai. Pira jaung kepeng Pak Kadus pira? Araq 5 juta nyonya. Ni senang. Pira? 5 juta. Asik, krek. Bani-bani pelai anak dengan 5 juta tengah tinjau. Sungguh bekerja tengkadus kesempatan. Menonton tersatu ngupi, din semal enam kupi. Oleh, engke muat Pak Kadus. Berembe Pak Kadus, mau tuali, teterimaan kepeng baru, nggih telakuq 50 juta. Pira? 50 juta. Dedengah inaq pengantin mame tu pawon ni kena oleh sambel. Pira telakuq tie Pak Kadus? 50 juta. Asik biru nanaken. Saling wade. Demen mokoh pengantin nine, aing manuk potong dateng. Demen kurus pengantin nine, aing manuk koyan mau jauh akan. Subhanallah. Ibu. Ibu. Berembe yam tejoang menantu adim ndeq wade. Mokoh manuk potong. Kurus manuk koyan. Monie teq kulu laluq rue jadi mentoaq leleh berenjelame. Berembe-embe ruen menantu dateng mu terima ni, Bu. Milin bemenantu mereka kenges artis. Laguq sai tao lemaq menantu saq mewade baruq, ie ton beselanggah bangken, Ibu. Ndeq kanggo wade menantu. Kemben, wah ie tolang daeng anak, kata. Setiap dateng menantu tibu, berarti ie tolang daeng anak, ket niki. Nggih. Muq tergantung pire entan remuk tolang daeng laeq batur mame. Lamun telu daq entan remuk, telu kali tamu merariq. Tiang baru telu, wah. Mudah-mudahan kering telu empat malik. Tergantung leq ruen keluiq entan remuk. Lamun sekeq jantan remuk, sekeq wah jari mauq merariq, Bapak. Berembe-rembe kemelet temaq merariq ye kedue di nini. Ibu, berembe-rembe entamaq takut, entamaq ndeq mele bemadu. Lamun wah ie, rezekin beleh semame. Pasti naq mauq merariq malik. Tergantung leq ruen keremuk tolang lain. Siq melet Nabi Adam bejangkep kance Siti Hawa, timaq 1000 kali selawat ning kanggo berembuk, mun sanggupan. Sallallahu ala Muhammad, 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 sallallahu ala Muhammad. Demi 500 semua petok mbuk Nabi Adam. Ditahan, Bapak. "Eh Adam," pengendikan malaikat Jibril. "Baruq mbayah mas kawin 500. Karing 500. Saq ndeqman mbayah 500 tie jaq kanggo utang." Nah, jadi hukum bayah mas kawin wajib. Care bayah mas kawin kanggo tutang, kanggo tekes. Ma min imra'atin, sai-sai dengan nine wah tebayah mas kawin siq semame, timaq sekediq, Ibu. Ande naq 25 jute jari mas kawin. Laguq enggaq, kepeng ke jelo ariq araq 1000 siq kepersekotan. Mun terimaq, berarti tutang 24 jute 999 iu. Sai-sai dengan nine wah terimaq mas kawin, manik Rasul, dendeq telakoq leq kamar. Nyeken tunggang jaran, tunggang unte, wajib entun layani semame. Lamun dengan nine wah tebayah mas kawin. Laguq sai-sai dengan nine ndeqman tebayah mas kawin. Ah, sekediq-kediq ndeqman tebayah, Ibu. Boleh mempertahankan dirinya. Kanggo pertahanan kehormatan, jangke 20-30 taun kanggo. Iya, meletan. Ah, laguq nie meletan. Nggih. Kanggo, Bapak. Anden ya araq dengan nine saq meno. Ondot juluq. Oh, ni naq pertahanan ngendiq nggih. Ndeq kaq mane beng nunggang juluq. Ndeqman bayah mas kawin kanggo. Karena salah satu fungsi mas kawin untuk mengganti kehormatan dengan nine. Wa ma mir rajul, sai-sai dengan mame merariq kance dengan nine, jangke mate ndeqman bayah mas kawin senine, manik Rasul, lemaq ndeqman tempuh siq Allah Taala leq padang mahsyar, ulun leq bawaq naen tu atas. Ye kebalik, kan tetaq lampaq Bapak ulu cuma bedongkrik. Mun naen tu atas. Ie akibat dengan mame saq ndeqman bayah mas kawin senine. Araq ndeqman bayah mas kawin niki? Nah, syukur nggih. Ha. Demen wah meniki Nabi Adam teperintah. "Eh Adam, meruq tu dalem surge kance senine. Ape-ape melem gawe. Ape-ape melem puruq, ma syi'ta, terserah kamu. Laguq endeng tulung, kendeq sekali-kali rapet leq lulun kayuq saq sekeq tie." Aran lulun khol, bekopok setan. Ah, prot, Adam dari jaq. Iye lah ngakak segulang ni setan. Tanti betaun-taun saq lupaq Nabi Adam. Akhirnya Nabi Adam dengan Siti Hawa bakat isiq rayuan setan. Pertame rapet, kedue bau, ketelu daran buaq saq tebalaq siq dene. Nabi Adam anu kocet, mun bau Bapak, poteq kan. Demen daran siq Nabi Adam, mandek langsung buaq niki leq tenggorokan Nabi Adam. Nah, iye jari warisan pelungguh tiang niki, Bapak. Meruq niki, nggih. Ha. Lamun Siti Hawa jaq due mun bau beleq-beleq. Wah masak kembuk. Ndeq mantan Nabi Adam masih poteq kan. Lamun naq Siti Hawa jaq due beleq-beleq. Demen daran siq Siti Hawa mandek langsung iliq dade. Nah, iye jari pegangan irup pelungguh tiang, Bapak. Untung due, Bapak, nggih. Mun ndeq naq sekeq mun daran siq Siti Hawa beberembe, kelelah maq begampung di sesekeq no. Subhanallah. Seketika itu, Bapak Ibu, Nabi Adam dimin daran buaq kayuq kholdi, Siti Hawa daran buaq kholdi, langsung tebukaq pakaian si Neneq, melondan langsung di dalam surga. Terbuka langsung aurat. Lile malu, nyesel Nabi Adam. Pelai yaq besebo juk dalam surga. Mbe saq lumbaran pelai? Tembok lain betili, tembok mirik di dalam surga, Bapak. Tekan surga lain betili, tekan surga ngalih. Lolon kayuq, lolon kayuq lain betili Nabi Adam Siti Hawa mirik selapuq. Kenapa? Malu dilihat auratnya oleh malaikat. Saq malaikat lebih 20.000 tahun tu dalam surga, ndin wah gaweq maksiat. Mun Nabi Adam hanya beberapa tahun melanggar perintah Allah, langsung terbuka aurat. Pelai macam lumbar, laguq saq lain besebo milu gedek kili Nabi Adam. Illa, kecuali araq sopoq lolon kayuq. Nggih. Lolon kayuq saq, lolon kayuq cendane, Bapak. Tuh, tun besebo Nabi Adam, muq meroq cendane niki ndeq mirik. Langsung dengan kayu cendane tepentun siq Allah Taala leq surga menuju dunia. Leq bawon dunia Nabi Adam bekuih bekaroh tunas ampun leq Neneq. Istighfar. Rabbana zalamna anfusana wa illam taghfir lana wa tarhamna lanakunanna minal khasirin. Eh, Neneq kaji, kaji zolim ojok diriq kaji sendiri, ya Allah. Wa illam taghfir lana, mun ndeq ampunang dose kaji Allah, sai tao ngampunang. Wa tarhamna, mun ndeq periak kaji Allah, sai tao meriak. Lanakunanna minal khasirin, termasuk panjak saq rugi lacur leq dunie jangke dateng akhirat, ya Allah. 10 taun bace siq Nabi Adam, tenga-tenga siq Neneq ndeq. 20 taun ndeq. 30 taun masih ndeq. 50 taun bace ndeq mantap ampunang dose. Enggak dose saq rapet leq lolon kayuq. 50 taun tunas ampun ndeq tampunang. Pelinggih tiang umat Nabi Muhammad, pire ton dose ente? Ndeq kene pire kilo, pire ton. Nggih? Ha, 60 taun, 70 taun ndeqman. Ak romboq mai doe sekediq base Nabi Adam, Bapak. Mun romboq doe sekediq. Allahumma ghfirli. Eh, Neneq kaji, ampunang kembeq dose kaji Allah. Bihaqqi Sayyidina Muhammad sallallahu alaihi wasallam, dengan kebenaran Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Demin sebut aran Nabi Muhammad, tampunang langsung dose siq Neneq. Napi manik Allah, "Eh Adam, sai cerita, sai baraq Muhammad panjak aku paling mukangen." Nggih, demin sebut aran Nabi Muhammad, ampunang kembeq dose kaji Allah dengan kebenaran Nabi Muhammad, mun tampunang, sai cerita. La ilaha, sadaqta anta ya Adam. Tetu nim tie Adam, ma khalaqtu khalqan akrama alayya minhu. Saya belum pernah menciptakan makhluk yang lebih mulia dari Muhammad. Wa innal jannatu muharramatun ala jami'il khalqi. Surge yaq haramang tekintur siq selapuq panjak. Lamun ndeq mantan Muhammad, ndeq selapuq umat Muhammad ie paling julu naq kanggo tame dalem surge. Alhamdulillah. Ya Allah, ican tiang jari Nabi Muhammad. Oh, ndeq meneman lahir Muhammad karing 6.000 keru belah 5 taun. Ya Allah, ican kaji milu jari umat Muhammad. Melet Nabi Adam jari umat Muhammad. Sengaq pelungguh tiang, Bapak, ambu-ambu ndeqman araq. Nabi Muhammad doang karing 6.000 keru belah 5 taun. Laguq pelinggih tiang wah taq tejanji isiq Neneq. Wah taq tesebut siq Allah Taala, "Wa innal jannatu muharramatun ala jami'il khalqi." Surge yaq haramang, yaq tekintur siq selapuq panjak, lamun ndeq mantan Muhammad, ndeq selapuq umat Muhammad, ie paling julu naq kanggo tame dalem surge. Ya Allah, ican kaji milu jari umat Muhammad, ondin bau. Nabi Musa melet jari umat Nabi Muhammad. Nabi Nuh bedoa adin milu jari umat Muhammad. Nabi Ibrahim minta kepada Allah adin jari umat Muhammad. Nabi Yunus minta kepada Allah adin jari umat Muhammad. Selapuq nabi dait rasul bedoa adin saq tejari umat Muhammad. Mepelinggih tiang kaget-kaget tejari umat Nabi Muhammad, Bapak Ibu. Maraq sekali setahun tarang Maulid Nabi, dah kemenu aku jadi man wajib menaik ojok santren. Ya pegawe Nabi Muhammad, dah kemenu ke kabot-tabot. Kenapa? Kuntum khaira ummatin, manik Allah. Kamu itu adalah sebaik-baik umat. Saya yang dimaksud kuntum, pelinggih tiang saq jari umat Nabi Muhammad. Kembeq selapuq nabi dait rasul, Bapak, bedoa adin tejari umat Muhammad. Araq empat samun melet taluq isiq Nabi Adam. Pire? Empat. Sengaq ampun pelungguh tiang paling julu taq kanggo tame dalem surge. Napi manik Rasul, "Kullu ummati yadkhulunal jannah illa man aba." Selapuq umat yang tame doang juk dalem surge, kecuali dengan-dengan saq ndeq milih. Berembe tame paksa dengan ndeq milih tame surge? "Wa man ya'ba ya Rasul?" Nunasang araq umat ndeq milih tame surge, lueq. Kembeq nampun Nabi Muhammad bani jamin selapuq umat yang tame dalem surge, sengaq leq awak pelungguh tiang, Bapak Ibu, araq aran Nabi Muhammad. Araq pire aran Nabi Muhammad, Bapak? Araq 201. 201 nama Nabi Muhammad. Salatullah, salamullah, ala Taha Rasulillah. Salatullah, salamullah, ala Yasin. Nah, Toha, ini nama Nabi Muhammad. Ala Toha Rasulillah. Yasin, ala Yasin Habibillah. Toha, Yasin, Mustafa, Ahmad, Muhammad, Abul Qasim, Al-Amin, 201 nama Nabi Muhammad. Saq terkenal di atas langit, Ahmad. Saq terkenal di babun dunia, Muhammad. Ie ampun wajib pelungguh tiang yaq tame jok dalem surge Neneq, sengaq leq awak pelungguh tiang araq aran Ahmad, araq aran Nabi Muhammad. Sai-sai taon arti Muhammad? Araq pire huruf Muhammad? Huruf araq pire Muhammad? Mase na balu. Huruf-huruf pendin taon keluiq ini. Coba reke dengan Bapak. Mim, ha, mim, dal, pire? Empat. Balu unin. Sai-sai taon arti Muhammad, Bapak? Pertame, yang tekican selamet irup leq dunie jangke dateng akhirat. Kedue, yang tekican sukses dalam meniti karir. Saq ketelu, yang tekican seneng bahagie leq dunie jangke dateng akhirat. Pertame, yang tekican selamet. Kedue, yang tekican sukses. Ketelu, yang tekican seneng irup leq dunie jangke dateng akhir. Lamun taon artin Muhammad. Ape kenen mim? Ape kenen ha? Ape kenen mim? Ape kenen dal? Wah, jam 10 mungkin sekedar niki yang dapat tiang sampaikan. Insya Allah, lain waktu, lain kesempatan. Sengaq ndeq wah bedait kance nyonyah, ndeq oneq kelemaq, Bapak Ibu. Bapak Ibu yang tiang muliakan, tiang hormati, lemaq aru lime ya tiang laik malik niki, tiang. Nggih. Subuh lemaq aru Narmada tu, Narmada tu pas sembahyang subuh bareng. Leq kelemaq to istirahat, nggih. Insyaallah lain waktu, lain kesempatan tiang sambung. Mudah awak mangkin, ya tutup penisi doa, nggih. Mudah-mudahan melalui peringatan Maulid Nabi niki, iman takwa kita bertambah, mahabbah, cinta kita kepada Allah, cinta kita kepada baginda Rasul Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam semakin hari semakin meningkat. Bapak Ibu jamaah laki bini saq tiang muliakan dan hormati, mungkin sekedar niki yang dapat tiang sampaikan. Mudah-mudahan ada hikmah manfaatnya. Napi saq tiang katur baruq mulai awal sampai akhir. Lamun araq hal-hal saq kurang berkenan atau menyinggung perasaan pelungguh sami, ya tiang tunas maaf. Wabillahi taufiq wal hidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.